El aire en el pequeño pueblo de San Judas del Monte nunca fue solo aire. Era una mezcla densa de neblina persistente, el aroma agrio de la fermentación y, para aquellos con el oído afinado, el eco sordo de una promesa rota. La neblina, eterna en las laderas, actuaba como un velo que distorsionaba las formas y engrandecía las sombras, un lienzo perfecto para el comienzo de nuestra historia. Aquí vivía Fausto, no el de la tragedia germana, sino uno más ruin y mundano, a un labrador sin ambición que había trocado su arado por la copa. Su vida era un lamento constante de deudas y oportunidades perdidas, una melodía amarga que solo el aguardiente lograba silenciar. Pero una noche, la melodía se rompió. Fausto, de vuelta de la taberna, con la bolsa vacía y el espíritu aún más hueco, blasfemó contra su miseria, contra el mundo y lo que es peor, contra las fuerzas que supuestamente lo regían. En ese momento de insolente desesperación, en el límite de un cafetal abandonado, donde la oscuridad sabía a tierra mojada y a silencio absoluto, sintió una presencia. El aire se hizo frío, un frío que no era de invierno sino de vacío. Una silueta emergió de la bruma, más un contorno que una forma definida. Era el Cadejo Negro, aunque Fausto no supo su nombre de inmediato. Solo vio dos ojos incandescentes, como brasas al rojo vivo, que lo miraban sin juicio, solo con una paciencia ancestral. La criatura no ladró, sino que susurró con el viento, ofreciendo lo que Fausto más deseaban: prosperidad inmediata, y la botella siempre llena, a cambio de su sobriedad. Viví para celebrar, pero nunca para olvidar, y nunca bebas solo por beber. Siseó la voz que resonaba en el pecho de Fausto. Si rompes el pacto, mi servicio se convertirá en mi cacería en el labrador, ciego por la codicia y el temblor de la abstinencia futura. Selló el trato con un asentimiento febril, sin saber que acababa de firmar un contrato con la eterna vigilancia. Los meses que siguieron fueron de opulencia forzada. La cosecha de Fausto era abundante, el dinero fácil, y la botella, aunque siempre llena en su alacena, permanecía curiosamente sellada. Él bebía para celebrar cada nuevo logro, con la cautela del recién convertido, y el Cadejo, fiel a su palabra, era una sombra lejana y protectora. Se rumoreaba que si alguien intentaba robarle, un aullido gutural y el olor a azufre los ahuyentaba. Pero la prosperidad sin esfuerzo es un veneno lento para el alma débil. La sobriedad se convirtió en tedio, y la gratitud en hartazgo. Una tarde, Fausto se encontró solo en su gran casa nueva, la lluvia golpeando las tejas con la insistencia de un tambor fúnebre. Las celebraciones habían terminado, y la soledad le mordía los talones. Miró la botella, la mano le tembló, y el pacto se convirtió en ceniza en su memoria. Un trago, solo uno, ¿quién lo sabrá?, se dijo, y el uno se convirtió en el olvido absoluto. Esa noche, cuando la embriaguez lo sumió en un sueño pesado y corrupto, el Cadejo no aulló para protegerlo. El Cadejo apareció al pie de su cama. Fausto despertó con el hedor insoportable de perro mojado y tierra de cementerio. Vio la sombra más grande y más negra que nunca, con sus ojos de lava ardiendo en la oscuridad. El animal no lo atacó, simplemente se sentó y lo miró. A partir de esa madrugada, comenzó el verdadero horror. Fausto ya no estaba solo. Romper el pacto significó que el Cadejo Negro se transformó de guardián a cazador y compañero eterno. Cada vez que Fausto probaba el alcohol, sin importar dónde estuviera, el Cadejo estaba allí. Primero, era un ruido de garras raspando la madera bajo las ventanas. Luego, un aliento caliente y fétido en la nuca cuando caminaba por callejones oscuros. Los pasos arrastrados de Fausto se unieron al sonido rítmico, casi hipnótico, de cuatro patas, siguiendo implacablemente a dos. Ya no había refugio, solo el acecho constante. El Cadejo Negro era la personificación de su culpa, la sombra que ahora le recordaba cada sorbo prohibido. Desesperado, consumido por el terror y la necesidad de silenciar la vigilancia, Fausto cayó en un ciclo infernal. Bebía para olvidar al Cadejo, y al beber, lo convocaba con mayor ferocidad. Una noche de luna nueva, una oscuridad tan profunda que parecía absorber el sonido, Fausto emprendió una fuga inútil. Había bebido hasta el estupor en la taberna, y al salir, la figura del Cadejo no era una sombra, sino una bestia tangible, un cánido gigantesco, con un pelaje tan oscuro que absorbía hasta la luz de las estrellas. El miedo le dio una fuerza momentánea, y corrió. Corrió por el sendero que llevaba al antiguo cafetal, el mismo lugar del pacto, con la esperanza animal de que quizás allí pudiera revertir el trato. A medida que corría, podía escuchar el ritmo constante de la persecución. No era un sprint, era una marcha. Tic-toc, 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 como un reloj implacable que marcaba los últimos segundos de su tiempo. El sonido de las garras en la tierra húmeda
era lo único que cortaba el silencio opresor. El aliento helado de la bestia ya no estaba en su nuca, estaba en su mente. Fausto tropezó, cayendo en un lodazal, levantó la cabeza, y a solo unos metros, el cadejo se detuvo. Los ojos de Brasa ya no eran solo una advertencia, eran una sentencia. El animal alzó la cabeza y emitió no un aullido, sino un sonido que vibró en la tierra y en los huesos de Fausto, el lamento de todas las promesas rotas. El olor a azufre y a humedad putrefacta era abrumador. Fausto gritó, un sonido ahogado y breve, que la neblina se tragó en el cadejo. No lo mordió. Eso sería una misericordia. En cambio se acercó, y mientras la criatura lo miraba fijamente, Fausto sintió que la oscuridad de su pelaje se le pegaba a la piel, que el terror y el arrepentimiento se fusionaban con su ser. El amanecer encontró a Fausto, no muerto, sino transformado. La leyenda cuenta que el cadejo negro, la encarnación del pacto de sobriedad roto, no mata, sino que condena. A Fausto se le impuso la consecuencia principal, al ser el recipiente y el eco de la eterna necesidad. El cuerpo de Fausto fue encontrado en el cafetal, demacrado y pálido, pero sin heridas, amperó su sombra. Su sombra se había ido. Fausto no murió. Se convirtió en una silueta errante, condenado a vagar por los senderos, impulsado por una sed insaciable que nunca podrá calmar. Se dice que ahora él mismo se ha convertido en una especie de cadejo menor, no negro, sino gris, arrastrando sus pies por las noches, siguiendo a otros bebedores. La maldición es doble. Fausto debe beber, sin saciarse, y su única función es servir de advertencia, arrastrando su miseria detrás de aquellos que tambalean en la oscuridad. El cadejo negro sigue existiendo, pero ya no necesita cazar a Fausto, pues ahora son uno, el cazador y la víctima, unidos por la cadena del vicio y la traición. Si caminas solo por San Judas del Monte en una noche de neblina, y has bebido una copa de más, presta atención. Si escuchas un arrastrar de pie seguido por el sordo golpeteo de 4 patas, no estás oyendo 2 criaturas, estás oyendo una sola condena. El cadejo negro te mira desde la sombra, y el alma perdida de Fausto te implora que no rompas el pacto contigo mismo. El aliento del cadejo no es un aliento, es la neblina de la moral de la historia. La única manera de escapar de la sombra, que persigue al ebrio, es nunca invitarla a seguirte.